eitt smá í viðbót um aukastafina ef við ætlum að skrá hérna sentimetra 189 segjum að ég mæli mig núna og sjá það ég koma 3 cm í viðbót þá tekur vélin ekki við því einhver hluta vegna það verðist að vera hérna vegna þess að það ekki hægt að slá hann aukastafi ef þess að það ekki hérna búið upp á það hér þannig að þegar ég þó ég reyni 189,3 slæ hérna ef ég ætla að reyna að fá tíðintöflu fyrir sentimetra hérna þá segi ég að það bara 189 jafnir þó ég slegi inn á 189,3 vélin hún eða forritið vinnur ekki með aukastafin hún samþykir það ekki inn einhver hluta vegna þetta sláðu inn þannig að það hér ekki hægt að slá inn neitt aukastaf hér hægt að slá inn 2 aukastafi sem prófa það metrar 1,89 þegar við sláum inn í SPSS þá þurfum við að þá hérna notum við kommu en hún byrtir allt sem punkta því það ameríska leiðin að byrta stafi við skulum fá tíðintöfli fyrir metra sá í tvísmelli á breytinu hopparum milli fyrir metrana 1,89 nei, SPSS byrtir kommu hér það getur verið að það sé búið að breyta þessu í einhverju nýlum útgáf í gamla dag þá sá maður punktan hér hér þá get ég slegin 2 aukastafi ef ég vil 189,3 ég get slegin 189,35 þetta ekki hversu mikið að marka slíka nákvæmni en við skulum sjá hvað gerist ef ég þá byrtist aukastafurinn það bóðið upp á 2 aukastafi þannig ef ég spyr ykkur hversu marga aukastafi geti slegið inn fyrir sentimetra tilvun 2 þá geti slegin 2 aukastafi fyrir sentimetra fyrstu tilvun hér ég get ekki slegin inn ég get ekki slegin neinn aukastaf fyrir metrana þá geti slegin 2 aukastafi sem eðlilegt í þessu tilfelli